Gadan ang sarong babayeng grade 2 student matapos na malamo sa fishport kan barangay Sabang, Calabanga, Camarines Sur. Pasado alas 5 ning hapon kang nakaliis na Domingo, Disyembre 10. Sigun sa tagapagtaram kang Calabanga PNP na si Police Staff Sergeant Arjon Well Sadya, mantang nakikikawat ang biktima sa kaibahan na aki. Nahulog ang sulot kaning tsinelas sa dagat sa nasambit na pantalan. Sa pagpurbar na kuwaw ng tsinelas, nadarusay ang biktima dangan inanod na pasiring sa hirarom na porsyon kan dagat. Nakaagad man kuta ning akudir sa mga magurang kang biktima ang kakawat kaaning aki. Alagad ini ang daina na isalbar pa. Napag-araman man, napataob na ang dagat kan mangyari ang insidente. Matarantaman, ang ginibukat ng aki, nagdalagan po pauli, duman mismo sa magurang kang sinalalamos na aki. Dahil siya nagpupurahaw na si kaibanan niya, nalalamos or whatsoever. Dahil niya pig-alarma sa mga taong hararami. Ang oras pong iyan is gulpi pong tao duman sa fishing port ng Sabuyang Barangay. Taralahudan po iyan ng Banggi. Kunya po, nagdalagan po sa akin. Hindi naaraman na lang po ang mga tao na iba pala araw ko itong pangyayari. Katungyaw na si Magurang na natin sa akin yung nalamos ko. 20 minutos man antes na ma-recover ang hawak ang biktima na naidara pa man sa ospital alagad binawian man sa naning buhay. Huli kang pangyayari, mas pinaigot naman kan barangay ang pagbabantay sa palibot kang pantalan. Pinagbabawal naman ang paglawg kan kaakian urog na anmayong bantay. Ngani day na mautro pa ang siring na insidente na primerong beses na nangyari sa nasambit na lugar. Dapat bantayan ng mga kaakian. And itong awareness, kumbaga, awareness na dapat ay nagkakawat sa mga peligrosong lugar, arog kang fishing port, gilid kang dagat, mga barot, etc. So, iyan ang nasaro sa bagay na dapat maaraman ka mga taga-Sabang. Ang saro sa gigibon ng lakbang dyan, makag kami ng mga signages na ining lugar na yun, peligroso, lalong-lalo na sa mga api. So, at least may mga early warning sign dyan na may hiling ninda or may mga warning sign dyan na may hiling ninda na dahil na sila mapasiring sa area. Sa ngunyan, nakapatente na ang bangkay kang biktima sa sendang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal